Moi, taciturne, non, simplement songeur par mauvaise habitude. Je me sens bien souvent trop nombreux à me morfondre dans les tréfonds d'une solitude égocentrée, par lassitude d'un dégoût sans attrait et passager. J'ai le moral au purgatoire et l'isolement infernal. Je ne vaux plus rien, fiévreux, abstrait, incomplet, insatisfait du temps passé à rechercher comment traverser les déboires perpétués par des mots qui nous ont tant blessés. Dansage à l'unisson, égaré par les certitudes d'une compagnie de gens imparfaits, parents hilares, nos certitudes angoissantes par des méfaits avérés. Ces gens devenus parfaits dans leur devoir impur, illusoire, drôlement enclins à cibler fatalement la définition du mal comme décision finale, sous couvert d'idéal moral inévitable. Nous sommes bien trop pieux pour un seul corps, bien trop curieux pour faire renfort et trop sérieux pour s'approprier et l'opprobre et l'effort de paraître autant si fort. Nous ne pensions plus qu'à nos avenirs fantasmés, à nos désirs qui pourraient cesser, qui ne peuvent s'effacer de nos mémoires, bien trop ou pas assez ancrées dans le passé, pour passer à autre chose, chercher symbiose avec le soleil et le fil du temps qui s'enfuit. Nous avons peur, voilà tout, ce temps que je suis. Nous tremblons de terreur, ma foi. Moi qui suis nous qui sommes vous, tous ensemble unis et meurtris dans mon moi à moi, c'est tout. J'ai peur, je partage mon humeur aux acteurs de ma solitude, c'est-à-dire moi-même et mes fantômes, confrontés au dilemme de Caïn, qui offrait les fruits de sa terre au Dieu méprisant, qui assassinait son frère par trop de jalousie et de ressentiment oppressant, et puis vouloir s'approprier l'autre ou l'objet, l'image ou la réussite, le désir troublant ou le besoin ardent qui se présente au moment le plus séduisant, vouloir s'approprier ce que l'autre sait si bien faire, mais avec humilité si possible, surtout suite à trop de cruauté endurée par des criés et huée par des personnalités avisées. Je n'en puis plus de vivre ainsi, confronté aux fantômes trépassés ou trop pressés de trépasser d'un passé transposé, encore bien présent, qui justifierait l'avenir, qui ne laisse plus de place à l'avenir, au choix, à la raison, qui ne réclame plus que des sanctions. Ces illusions de justice venues d'un vice aride, d'avilissement des populations, de leur passion et de leurs délices, qu'une société à la police offre à satiété en présence d'une police arriviste, n'amenant plus que quelques frictions et d'autres situations désobligeantes. Parfois la solitude exige certaines actions, certaines alliances, certaines positions et variantes pour accéder à la quiétude supposée de la vérité exprimée. Mais la vérité est-elle vraiment une nécessité? N'est-ce point encore une raison d'aller en vain subir l'oppression par de nouvelles prohibitions au sein de la cité, au cœur de la maison? Ou n'est-elle en vérité cette vérité qu'une excuse pour nous réunir et fuir ensemble, lassés de trop de solitude et scellés de trop de lassitude, pour un pèlerinage commun mais stupide car aveuglé d'une morale de coquin qui nous fut imposée par habitude incomprise? La solitude est immorale sans allégeance, ma lassitude est pénitence tout à fait banale. La solitude n'est plus à châtier mais à soigner par la compagnie, mes aimés imaginaires. Amis, libérez-vous de vos convictions, comme nos évictions, vous, mes petites chéries, aigries d'un violent souhait de devenir une autre de ces douces mères, amères, amorphes, un peu mortes, d'avoir dominé par la portée une descendance et un entourage. C'est dans tout naufrage de ces âmes qui auraient pu vous aimer, si vous-même aviez pu aimer autrement que pour être aimé. Sans amour des miens, il n'y a plus rien, plus d'illusions, plus de goût à la vie, plus d'envie, plus aucun secours, plus d'autres recours. Il s'agit maintenant de faire un détour en ne devenant plus rien, en n'étant plus. Il s'agit d'effacer ces facettes qui font face à l'évidente démence, qui s'impatiente décidément d'une présence conciliante ou d'une place démente. Une simple présence, un ami, une aimée, le fruit d'une amitié biaisée, la fuite d'un amour qui ne s'écoute plus, qui s'écroule de s'être écoulé, acculé au fossé d'un faux séduisant. Avec toutefois cette question angoissante, suffit-il de vivre bien ou de survivre mieux? मजा तो जाओ गंगा जी में चिड़िया काम काम काम